ua se aso fai se ma faasoa ma aumai luga le tatou Komiti Samoa o lo o tutū i tua e lagolago le faamoemoe ona fofola lea o le tatou fala. Ae ona o le tatou taimi, se taimi ma toe foi mai ma Susuga Leiataua agai i le i faatapenaga aemaise o se vaaiga i Samoa i le tulaga o le roadshow. Se fai sou finagalo leaga o lea faatoa toe afio mai pe susu mai Leiataua i luga o le ta polokalame i lenei vaiaso. O le a sau matau atu i le tulaga o le sasagi a Samoa la i ai, lea ua o ifo le motu i Upolu, le faatumulia o le sagisagi a tagata i le roadshow a le FAST. Matautia, na amata mai Savaii lau matau, pei foliga mai lea ua faateleina i Upolu. Na ou matauina atu le roadshow lea na fai aua mea e tailua i le aso ia itumalo. Ae le i uma i Aana numera 4, lea sa ou vaai atu i ai, sole avatu ua tumu mai oe Samatau ma Falelatai sole. E pei foliga mai o lea e look forward le i tagata uma lava i le o atu a le FAST. Ia aua la le faalauiloaina lea e faalauiloa i le taimi lenei. Ou te masalo o le ala foi lena e ala ai ona tele tala foi a si ta toeaina, ia ma si ta loomatua, ona o vaai atu, pei o le a faalotoleagaina i le tumutumu i faailoa ia e fai nei, ae pei e tau faaletonu mai ia nai a latou faailoa ia ou te tilotilo atu i ai. Tuagaogao lava nofoa. O i ina lea ua ou vaai atu Leiataua, o i ina lea ua ou vaai atu ua tele le faaletonu lea ua amata ai foi ona pei e tau taaalo leaga ia Fiame ma Tuilaepa. O le taaalo leaga ona e mafua mai ua le lava va vaavaai i nofoa gaogao o latou faalauiloa. O lau vaai lena, o lea la o le a sue se vaega foi lele e toe fai ai foi se isi mea ina ia aua ne i oo le palota. Ou te iloa ua matua fefefe lava i le palota lea o le a... E fefe. E le o se poga o se isi, o le poga o taitai ma i latou lea e latalata i taitai. Ona e le o lava ia aikia ma auala e mafai ona faatosina mai le atunuu i se mea lelei e fai mo Samoa. Ia o a mea lelei a fai? O lea e taua nei ia Fiame latou ia i le mataupu lea i le polofesa i le maliu o le loomatua. Ia o lea e taua mai ia Tuilaepa latou ia ma le latou itumalo, ia aemaise le tele o le gaogaosa lea e lau mai nei na o le faaleaga, faaleaga, faaleaga o Laauli. Ua tiga taliga o tagata ma ua fiu taliga o tagata i ia ituaiga mea faapea. Ma ua leai ni a latou, Leiataua, ua leai ni a latou mataupu foi e o e talanoa sao. Ae pau le mea lea e i ai ua faatalitalikini, ia lea la se i fai atu nei, aua e le uma aumai i luga le video lea. Pau le mea la e i ai na o le faatalitalikini, po o a ni tala e fai mai e le FAST. Ona omai loa laia lea talanoa i mea na. Maua ai laia lea o le mea Maua ai mea latou te talanoa ai. Ua ou vaai atu, Leiataua, ua matua tele upu ma tala. Lau toe avatua i luga le sufiga lea o Ava na sufi e Tuisamau, e le tofa Taliaoa. Lau toe avatua i luga, se i toe faafofoga totoa lelei leaga e i ai le mea ua tulai mai. Ua gugulu ai le toatele o faleupolu, aemaise lava la le HRPP. Ma ua latou faaaogaina le sufiga lea o Ava ma le talatalaga foi a lea tulafale, le susuga a Tuisamau po o le tofa Taliaoa, ua latou ave leagaina ma avea o se vaega e mananao ina ia pisa ai le atunuu ma faatele le mea e le o se mea tele. Ae toe faafofoga lelei mai Samoa, lea la ou tago e toe play atu i luga o le polokalame lenei, ona tatou faasoa ai laia lea, faaali foi se finagalo o le susuga ia Leiataua, leaga ua satia mai ai, ua aumai ma isi finagalo fai mai e pei latou paoa uma e outou sa Malietoa mea a le atunuu. Ia, o lau susuga Leiataua, Suli ma Feoi o le Malietoa, tasi le aiga o le Malietoa i Manono. O la foi e i ai alo o le Malietoa. Ae se i tatou atu muamua i le faautaga a Taliaoa. Ia, ona tatou omai loa laia lea se i tatou faasoa le tupetoa ma le manoa. O fea o taoto i ai aemaise ua sa'i mai ai ia sui faipule o le HRPP. Lavea. A talanoa i le suafa Lavea ona talanoa lea i le Tumua o Ao. A talanoa i le suafa Lavea ona talanoa laia i le pule faavae. Malo le malele. Leaga o oe na ape ai le seve i ao e pei o le tala na fai le kiki lava toa o Lavea. Ioe atamai Tuisamau. Na i ai lea o le matou talitonuga, o Samoa o le fili taliala, o le laupulaa e faapaia maka. O Samoa e fa ona faafua, aua tama ma aiga, aiga ma o latou tama. Laauli o le Malietoa, o lea ua e toai i le nofoalii o le Malietoa. Na toai i ai le aigaalii ia Satupua i le 1915. Na malele ai Malietoa, Satupua, o lo outou lauli lena le Malietoa. O le tautali a Laauli o le Malietoa, e faapine lou igoa ipu, o le moe i Manono. O lou sao tamaitai, e luiluia lau agatonu, o toa. E tolu lava mea na to atu i le nofoalii o le Malietoa lele vevesi Samoa. E fia tau ia Samoa le mea lenei. O lea ua outou toa ai i le mea na malepe ai le falealii o le Malietoa. Na to ai pule ina ua saili pule mai le tufuga ma le aula. O le tama a le Kege o Vaoita, o le afafine o Pulasau i Malaefatu. Na afua ai na avatu pule e lua, na faatātā i Palalaua, ae faaifo i Malie ma le Vaitoelau, avatu ai pule. A le vevesi mai ai. O i nei foi na to ai Tumua. Le alali sau e alu i Mauga ma Malaelovau ma lou Tumua. Au matagi aumai lou Tumua e o masuga ma paepule i Lalogafuafua. Ae sau e pale toalua le lua sa ma Tuisamau. Le a le mea lea ua i ai? Se lagona le faanoanoa ia upu soga lafo fai mai e le taitaia e le siusiu le ulu, e leai ni pule i gogi siusiu. O le pule a, o le pule. E i ai lea o lo matou taofi. O le ata oko o le tauluulufau o Satuala ma le faugagaga o le Lilomaiava. O le ata oko o le fauula o le Tuiatua. Ae ua lalaga le leo o Tuisamau ma Aumatagi, ae faapea foi le fetalaiga ia Tupai le Sa. Se i amiami se ave faatali e faigata se tali lumafale o le laumua o Tumua. O le lauga lea, po o le sufiga o ava, aua e le o le sufi ava sa sufi e le. Ia, o le, la, o le faautaga la lea, lea ua matua gugulu, ua faaaoga mai foi e le HRPP. E faaaoga mai o se vaega e manao ina ia matua emoemo ai Niuila ma papa ai faikili. Ae o le maneno ia o le faataotoga o le faautaga Taliaoa, ia po o Tuisamau. Ua laga o le susuga ia Fata, o lea foi ua suafa ia Fata ia le tofa Taliaoa. O le faiva faafaleupolu le ia taua, aua o le tou foi itu o aiga ma le tou talaga. Ia aua o mea nei o mea o faaiga faafikifikiga faleupolu. Ia te au, leai ma se mea o sese. Leai ma se mea o sese i le faautaga a Fata Tuisamau. Se i vagana muamua o le tulafale e leaga le loto. A. Ona te i ai lava lea ua avea le mea lelei ma mea leaga ma alualua fua i le mafaufau. Lagoga o le tagata a i ai se isi e lagoga ai lou faanoanoa na muamua, a, o le tagata muamua e lagoga ai lou faanoanoa, a o suli lava o le faletua Masaga, o le faiupu o Faleula ia Laupa. Ia. Tulou lava le afioaga. Tele foi sia sootaga ma aiga i Faleula. Ae o lou faanoanoaga muamua lava lena, o le toe oso lava, se sao lava lea mea, o lota lima lava e toe pai ai lota mata. E i upu e fai e le aumatutua, ou te iloa e te silafia Leiataua. E i upu e fai e le aumatutua, Pe a e vaai nei i le mea o le tamaitiiti foi lele e le fusu i fafo i tagata ese, ae toe sau toe fusu i ona uso ma ona kei. E, o le paraai. E i ai le upu e fai ai se matua e pupū i fale. Matua e pupū i fale. A na e le gagana, e le iloa e leaga lou loto. Tulou. A lea la au talanoa faafaleupolu, faatulafale. Aisea ua anoanoa ai ma kiga iā oe le lauga a Tuisamau o lou uso? A ua lauga a Tuisamau, o au matagi a lena, o lau pa foi lena, o lua atua lena, tootoo uma a mai ai fusi ma fanuatanu seia paia le pa tuaoi na fatitu ai le launiu. Aumai ai i ina, e tasi lava lo outou fala tasi, o le tou lauga uma lena. Tou te le tau toe o mai e toe tautau mai ia Samoa tou te feainai. Le ala lena e ala ai ona tiga ma, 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 ma faigata la ta matamata atu. Se ua avea le, ua malo le polokiki, ua sili atu le polokiki nai lo lo tou tausi mamalu. O le mea lena lea ua tulai mai le le ia taua. Ua, ua matua sao mai lava le polokiki, sao mai le faa-HRPP ma le FAST ma isi pati, ae tineia ai i lalo. O le lauga, a o ai la e laumua i ai tumua o le tou faletua masaga? O le fesili lena. O ai e laumua i ai? O le laumua la e nofo ma Faka ma Maulolo. Au matagi ma lo latou vaa na taukailua uma. E pau lava na o le tagata e faafesagai ma isi tumua ma Puleono i Salafai, pau na. Ia o le a tou toe omai toe tau talatala mai fua na mea, tulou. O le a tou toe omai tau aumai fua na mea ma tau faapea mai o Fogaa se ua malamalama Samoa. Ioe, o le uluai maoka o le Malietoa o Fogaa. Tatou te iloa uma lava, Savea, Tuga ma Faka. Ae a talanoa a Tuisamau ma faasinomaga i outou eleele, o outou lena. O la e faalelefulu Tuisamau, o ia o le tootoo o le tou faletuamasaga atoa ma le faletuisamau atoa. Pe tu lava la i o i Afaka ma pe tu, pe tu i, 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 Malie ma le Vaitoelau ma Vaopipi ma Kaumafili, pe tu i tai i Matagialalua, pe tu i Tiafau, afai lava lana faasinomaga, o eleele nei na malepe ai le falealii, o la e faasino i le gauga laukele o outou o le tou itumalo. Se le mea na e leaga ai le tulou a. Ioe. A o fea la nisi eleele, na malepe i Aana pe na malepe i Atua? Le ala lena e lagona ai lava lou faanoanoa i le fetalaiga a Laupa, tulou lava, aemaise le na e lifo lea e tau tau tavavae ese Vaopipi ma tau tavavae ia Malie ma le Vaitoelau tau tavavae ese outou Fogaa a o e tasi lava. Afai lava la ua faalelefulu le le faautaga le le susuga paua Tuisamau, o lea ua outou taunuu, leaga o le nofoalii le la o le Malietoa. Afai la ua outou toai taunuu i i, o la e faasinomaga i o, o o na faamalepe mai ai. A o fea na ave ai tofiga? O fea na, na maua ai pule ia na o ma le aula ma le tufuga? E leai ma se mea o sese. Leai ma se mea e tasi o sese. Lua lava pule ia na taua mai e, e Kaliaoa po o Fata. Le na omai le aula ma le tufuga, auvatu. Le maua ai le upu e o i tua ia Lio o le fofoga o le Alataua i tua i Siumu, e atu fai mai Lio na ona faakaka i Palalaua ae matua i Vaopipi. O le a la le mea lea e sese i le va lea? Ia o le tulaga lena a Leiataua, o le.